Kenapa beli? Sebab nak gunting setengah kak. Nah, betul. Berikanlah aku rezeki untuk menambahkannya. Setiap individu kalian menilai diri kita mungkin Ayo bawa yuk. introspeksi diri. Kenapa? Tapi Tentu jangan lewat kita masih hidup, maka jangan lewat situ aja. Garam, kaldu bubuk, aduk rata dan masak hingga matang. Adil. Angkat dan sajikan. Rambut jadi lembut, harum, bernutrisi, bebas seharian, baik rambut. Itu siapa? Manis kalau kayak gitu nggak mau. Kalau kayak gitu nggak mau. Nah, dulu, ini nih sebelah sini belum. Adel, jangan begitu. Tuh senyum. Sana Adel kata tadi sana. Hai. Terus nih orang nggak kelihatan. Dulu kali. Anak baru nggak? Malas dong pak pindah-pindah baik. Ayo, nah, belum bersiap makanya itu di Alfa tuh kalau dia Indo kan kayak gitu temenan si Putri Ayu. Udah megang teleponnya udah berapa tahun aku dipindahin ke toko yang ini udah nego-nego nggak dapet ada toko masalah toko ini Del Ya ambil HP-nya. udah sendalnya di situ dulu ntar sendalnya kesini lagi sendalnya di sana aja dulu sendalnya jangan dibawa